Qaqortumik nunaqartoq. Tassanilu eqqartorpaa Qipingasoq, nunaqarfinnguaq Kangaatsiap kujatinnguaniittoq. Massakkullu Tuui nangeqqissooq allamik oqaluttuaraarluni. Tuui, tassa illut arlaqaalussimagaluarpoq illit nalernik, kisianni oqaatigaat aallaqqaataani ataasiakkaarlutit nuullattaarlutit ikiligaluttuinnarsimavutit. Suu. Tassa ilaa Qasigiannguanut ilai Aalatsivimmut ilaa Niaqornaarsumut. Taavalu aamma ataaseq Qeqertarsuattaamut. Aamma ataaseq Ikerammut ikuma nuupput. Taamaalimmata illut marluinnaat kisianni amiakkuumut ukiorpaalussuarni. Tamanna oqajuasarakku tamanna pinngitseriarlissu. Taava tassa uanga qeqarsinnarlunga aappaanikkut tamaanga nuuppunga ukiut marluk ineqatigaavut kingani, Ajorsarfiup kingatunnguani illoqaramik. Tassa iluatungaannaq tassanilu sila taama ersillutik. Ila qiianartaqaaq aammalu massakkut taamarutissarpassuaqannginnami ajornangajakkami qiiasaqaagut ukioraangat, ukiut marluk tassani. Kisianni tassa aappaanikkut ukiinnarlugu takkut ilaavunga. Taava aappassaani aamma aasarma ilaaqqikkama ilutaarpunga ugguuna qimia illunnguatiinnaatsimut. Aamma taakku nuiariaramik piipiungaluakkut nuukkimi ikani illoqartut teersavannatungaan. Taamanikkorniilli kisermaasserusaartuarlunga piniarniarneq ilinniarusaartuaraluarpoq aakku. Ilingajakkaluarlungalu kisianni ajornartumik ilikkaleqassallunga nangialertorujussuulunga taanna ajoqutaamik nangialernera assut uannut amigaataanga. Tuui, tassa ajoqimik tiguinnakkamik aammalu piniartuutigalugu atuartuutigasumillu ataataarputit. Nalunngilara aamma inuunerup ilaatigut qatigalugu mallulermatigit pilattartinnermik illillu una pilatsissimavit. Ha? Illit pilatsissimavit aamma? Ilaanna. Takusinnaagaluarpat taalaarma kiasingut makigaannikugami. Tassa taannarpiaq aqqutigalugu naapinnikuuvugut napparsimavimmi. Tassa aamma tamatta, tamatumunnga nappaasaarluta. Taamanikkut ilisarisimarsimavugut. Kisianni taamanikkut sianiinngilara nutsugiartarnera. Kisianni tassa taama suna assigiinngitsunik soqutigisaartuugavit, sanalukkatit kingornatigut tikikkumaarpagut. Tamanna aamma nipilersorneq soqutigisarsimavit? Soqutigigaluarakku kisianni tassa massakkut ajornaqaaq nipilersussaaq aamma ila puigorsimagakku ajornaq atulartaleraluarakkumi kisianni massakkut najulersimagakku ajornakulukkami. Kisianni tassa taanna sallerinnguaq misilinngitsoorsinnaavoq. Tassa taakkua nipilersuutit akuttoraluttuinnartut. Ataasillit taava sallerit, assigiinngitsunik nutsugissamik taama taaguuteqartikkamikkit ukua patittarfiit najoqqutaralugit. Ippassaq iseratta qeqartoorsi nuannerluinnarpoq akunniuteriarlugu nipilersullattaarassi. Tuui, nipilersuutilaarsinnaavitigut akunnerutitsiarlugu oqaluasaarneq. Qularnanngitsumik aamma artuuleriarama nalisorsuulluni ingerlaliarsuugaluarpoq qularnanngilluinnarpoq. Naamik, najulivikkaluarakku una sakkaajorami ajornaqaaq massakkut. Oqalunnguamik. Tassa Tuup nuliata. Amaaliap Tuup sallerilinngua. Tassa marlulimmi taakku taasarpaat. Juu. Tassa marlulik. Taava taanna massakkut misilaassuarput nipaa oqattaaqattaalariarsinnarlugu. Tuui, taakkua nipilersuutinnguit qanga ilinniaqqaalerpit? Tassa aatsaat ilinnialerpakka 55-imi. Qinnummangaarnerma uanga mikinerulaartunnguamik qataannerusumik. Kisianni soorunami ataasiinnaq nipaallaanerugamik. Aammalu imanna atukulavallaarnagu periarakku naamik ilikkanngitsoorutiga tassa alliornartumik. Ukiut tamaasa nipilersortarsimasuuguma immaqa pitsaanersimasagaluarpoq. Kisianni ajornaqaaq nipilersukulannginnama. Aamma utoqqarnut naggussat sunaaffa ajulertarsimagami taamaattarsimagami. Tuuvi aamma ileqqorsuit assigiinngitsut ateqartinneqartarmata aamma oqaatigaat ippassaq ilaatigut atii taasarlugillu pivatit. Tassa taamaassimassagaluarunnarsiuk. Taanna ateqartippiuk? Tassa Timmiaq, Timmiaq utillerma tuumarsuuqalurujoqaaq. Taanna ileqqorlu taama taaguuteqarpoq. Tuuvi tassa taamanikkut qipingasoq qimakkassiuk. Ilissi kingullersaanerpusi? Uagut kingullerpaat tullerisuatigut inuutilernerani. Uagut qatagusik qimagajarakkit. Angajukka taakkua. Taava illut marlunngorput. Taavalu taakku piniartuerukkamik illut marluk tassa arlaat 49-imut ukiartorsuup arlaalu kangaattaamunullutik. Taavalu aamma arlaat taakku 49-imut kinginnartalu kangaattaamunut qipasuinnarullugu. Piniarfia ajugaassanngilluinnartuugaluarpoq. Taama oqarsinnaavunga ilumoorlugu. Aamma qasserfippassuaqarami taama sikuleqqaamik. Oktoberimi qassersorniarinni alannguanut tunorsuarmullu taama qinnguatungaanut. Qanorlu tassa aatsaartillugu pisaqarfiusinnaagaluarpoq. Kisianni qimmeqannginneq taanna peqqutaasimassaaq qularnanngitsumik aamma ungasiartukasiugami. Sima qimmeruteriaramik uku sukorsiinnanngoraangamik qimmeqarnatillu. Assiornartumik imminut ikiorsinnaajunnaarsimapput. Annertunerusumik. Taavalu kangaattaamunut nuannersimasut taakku inersimasortaat. Inuusuttortaat taakku. Soorlu iunarsuujugaluakka taakku inersimasuni. Meerartaqaamik. Ukujangiugaluakkut inersimasuni soranginnamik. Arnaannaat, arnaataalu qeqareersimalu. Aappaalu qeqartusuup ilaataarmit nukappiarmit piniarsinnaannginnamilluunniit. Sunimi ila atuannginnamilluunniit. Taamaaleraangamik qimagasut inerusutigisimavaat tamanna. Taamanikkut. Tuuvi, tamatuma kingornatigut oqarputit tassa nangialersimallutit aamma assigiinngitsunik naapitaqarsimavutit, taamaattumillu immaqa inuutissarsiornikkut pingaartumik isitit taakkua akornutigitaraakkit. Akunnattuungassutaasimalluni. Kisianni tassa tunniutiinnarsimannginnavit aamma sanalunneq saassimavaat. Tassa takusinnaavara ippassaq soorlu saaqquteeraaliornerlu sammisarsimasoq. Tassa soorunami asattup ajornarami uanga tupinnanngilaq taamaassagaluaruma meeraaninni piniarniarnermut sungiusarnikuugama. Piniartuulluni inuuneq uninngaannarfiuneq itinngunartaqqigami assut qasunartarluni. Taava tassa atorsinnaallugu sila nammineq atorsinnaagaanni uninnaveersaarusaarluni piniarusaarluni susaartaraluarluni. Tassa aatsaat qimanartuugami piniartuulluni susaartaraluarluni soqutaanngilaq. Tassa aatsaat pissatsinnartarpoq. Pisaqarneq ajulitsiaraat ullut nalliukkaangata. Tassalu eqiasuinnarninngortarluni annerusumik taamaattarpoq. Taakkua saaqquteeraannguit sanaagakkit ukua paateqarpat kisinngorsimagaluartut aamma tassa angumerinni ajorassigit. Taakkua oqaatigaatit soorlu kalluliorneq allallu imaannaanngitsumik ikkussuuteqqissaarsimagatit imatut sanaluinnarnagit kisianni pissusiusorpiaat najoqqutaaniarlugit suliarisimagatit. Suu, taama pormi. Kisianni tassa ukua massakkut sanaakka. Ukiattami taakku sanaarakka. Amiakkui taakkua pisiarimatigit kingulliit taakkulu paaterannguit inerlugit. Tuukkartassannguit, ingerlassannguit pilattoriinnarlugit suli iluarsaannagit isigisariulermut tamaasa paarittuarpakka tamaasa isigisaq iluarsivippat suliariannissaagaluarpakka. Tassa Tuuvi massakkut oqaatigisinnaavara tassa aamma aqaguannguaq, aqaguagu Tuuvi Aasiannukartussaammat tassa isimminik isit nakorsaat naapigiarlugu. Tassa taakkua annertuumik annerpaamik Tuuvi akornutigilersimagunarput allatigut suli ilinnut peqqissorsuartut isigigaluarput. Suu, tassa taamaalluinnaq. Tassa allamik ajornaqaaq. Qanorluunniit inuk peqqutigalugu isimminik ajoquteqalersimasoq uattulli. Qangatut iliorsinnaajunnaavittoq. Inuk nammineq qanorluunniit eqqissivitsigalugu ingerlatiinnarsinnaanngilaa, taanna ajornarsimavoq. Qangatut iliorsinnaajunnaarneq ajornarsimavoq isit aqqutigalugu. Tassalu taamaalilluta Qipingasoq siusinnerusukkut eqqaallaattaatsiarput. Tassani nunaqarsimasut kingulliit ilaannik oqarluaannartunik kingullerpaat tulliinik oqaloqatigitsiarparput massakkut Attumiilersoq, Attumi qangali najugaqalersimasoq Tue Henriksen. Aasiaat eqqaamiui angallaviutillugu massakkut tikilassarput, tassalu immikkoortuni kingullerpaasussaq tikipparput, tassalu Kangaatsiaq eqqaalu. Uani qulequttamik allassimagaluarpoq Attu eqqaalu, kisianni tassa Attu eqqaa naammassigatsigu massakkut Kangaatsiamut nuussaagut. Siulliullugu oqaloqatigissavarput Kangaatsiap Kommuniani borgmesteriusoq Niiseeraq Niels Siegstad. Kangaatsiaq Kommunia angallavigatsigu illoqarfik Kangaatsiaq tikipparput, tassa massakkut Kujalitsinni, Aasiaat Kujaliini qitiusoq. Tassa Kangaatsiaq Kommunia immikkut kommuniugami. Ukiorpaalukasinngorpoq matuma siornatigut Aasiaat Kommunianut asimagaluarluni avissaarluni. Massakkut borgmesteri Niels Siegstad isersimaffigaarput. Niiseeraq, Aasiaat Kommunianinngaanniit eqqaamiut qanga avissaartut Kangaatsiaq Kommunia namminersulerpoq? Tassa Aasiaat allaffeqarfinnut imaappoq kimneeqarneq atorallarmat. Tassa Kangaatsiaq Kommunia immikkut kommuniugaluarluni ingerlatsivia. Tassa kommunip innuttaanut sullissineq ingerlatsivia Aasianniissimagaluarpoq. Tassa Aasiaat allaffeqarfianni, kimneeqarfianni. Kisianni tassa Aasianni allaffik taanna immikkoortortaa maanga nuunniarneqarsimavoq 1975-imi. Tassa uanga taamanikkut kommunalbestyrelsimut qinigassanngortinnginnama 75-imi. Tunuarallartussaanera pillugu ukiut sisamat qaarnikuugama. Taava kommunit ilaasortaat pingasut, tassa uangalu Juliusilu Niaqornaarsummi taava Jakob Olafsenilu Danmarkimut ministerimut, Grønlands ministerimut oqaloqatiginnikkiartorsimavugut tamanna pillugu. Tassalu 75-imi Danmarkimiinnitsinni tamanna isumaqatigiissutigineqarsimavoq Kangaatsiami allaffiliorneqassasoq immikkut naalagaaffik sanatitsissasoq taavalu kommunip ingerlatsivimmi tigussagaa. Tassa imaappoq qangarsuarli Kangaatsiaq kommunioreeraluarpoq nammineq. Aap, tassa qangarsuarli kommunioreeraluarpoq nammineq. Tassa 1953-imiunnguatsiarpoq. Taamanikkut landsrådeqarfinnut aggorneqarmat inatsisit nutaatulerneratsigut. Tassa Kangaatsiaq immikkut kommuniugami landsrådeqarfiullunilu. Taava tassani namminiilersimavoq ukua aggorneqarsimagaluarput aamma taamanikkut imaalilluni soorlu Attukkut, Niaqornaarsukkut, imaluunniit Iginniarfik Kangaatsiakkut immikkut tassa kommunikkaarlutik aaqqissuugaallutik. Kisianni inatsit nutaat taamanikkut atulerneratigut 53-imi. Taakkua ataatsimut katinneqarsimapput. Taavalu immikkut Kangaatsiaq Kommuniani taaneqalerluni Kangaatsiaq illoqarfittaatut taajorneqalerluni. Kisianni tassa illoqarfiugaluarluni Kangaatsiaq. Immikkukajaaq ingerlanneqarami. Tassa nunaqarfittut pineqarpoq. Tassa nunaqarfittut pilersugaavoq illoqarfiugaluarluni. Kisianni allaassutaa uaniippoq. Nunaqarfittut pilersorneqarpoq, kisianni nunaqarfinnik allaanerusutut. Aningaasilersuineq eqqarsaatigalugu. Kisianni illoqarfinnik allaninngarnik, tassa imaappoq piorsarneqannginneroqaaq. Tassa nunaqarfittut piorsagaanera eqqarsaatigalugu. Tassa imaangunarpoq Aasiaat anaanatut toqqaviginiartittarpaat massa Kangaatsiaq immikkut illoqarfittut isigineqartussaagaluartoq. Tassa Aasiaat qanga, tassami KGH. Taanna nioqqutissiorneq eqqarsaatigalugu. Tassa aammalu niuerneq. Aasiannut atagami. Taavalu niuertoq. Aasianni tassani qullarsaalluni. Niuerneq tunisassiornerlu eqqarsaatigalugu. Kisianni kommuni immikkoorami. Tassa kommuni nammineerluni innuttaaqatigiit atugaasigut pitsanngorsaffiginissaat sulissunniartuarsimavaa. Kisianni tassa ajornaqut uaniissimagami, uaniittuarsimagami maani ingerlatsiveqannginnatta allaffimmi. Kisianni tassa ingerlatsiveqaleratta maannakkut. Tassa periarfissaqalersimavugut annerusumik, annertunerusumik kommunitta iluani innuttaasut sullinniassallugit. Tassalu tamanna pivoq 1975 kingornatigut. Tassa 77-imi inerpoq una allaffik. Tassa maannakkut atugarput. Assorsuaq ilorfallattaavoq. Tassa una taamatut nikinnermi, ila Aasianninngaanniit Kangaatsiaq taamatut allaffeqarnikkut. Ajornartorsiut uani tassami tupinnanngitsumik ajornartorsiutaaqqaarallartussaagami pappialarpassuit nutsarneqarnerat. Taamaalillunilu innuttaasut sullinneqarneranni pappialakkoorlugu soorlu assersuutigalugu Iverstutsi, Puulistutsikkut akiligassat tamakku assigiinngitsorpassuit. Ilaatigut qularnanngitsumik kingaallatsinneqarsimassapput tamatuma nalaani. Taavalu innuttaasut soorlu tamakkuninnga misigisimalersinnaasimassagaluarput sumiginnagaasutut. Kisianni allatut ajornartumik nikinniarnerup taanna ajornartorsiut saqqummersissimasaa pinngitsuugassaasimanngilaq, massakkullu iluarsilinnguatsiarpoq. Taamaakkuni suliassaqarsimassaqaaq aallaqqaataani pappialarpassuit inuillu nutaat aallarniutaasussaammat. Aap, ilaana. Tassa oqarnittut aallaqqaataata tungaani tassa 75-imi qinigassanngortissimanngilanga. Taavalu ukiut sisamat kommunimi sulisimanagat. Taassuma allaffiup napparnerata nalaani. Tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortat taamanikkut ulapaarsimasorujussuussapput. Tupinnanngitsumillu aamma ajornartorsiuterpassuit nalaassimassavaat. Kisianni tassa iseqqippunga 79-imi. Taava ajornartorsiut tamanna tassa qaangerniarsarineqarsimavoq. Sapinngisarput tamaat. Massakkullu inuttassaa naammassilinnguatsiarpagut immaqa allaffiup matuma. Tassa una ajornartorsiutaasimagami aamma allaffik tamakkiisumik inuttassaa pissarsiarineq ajornarsimammat aallaqqaammut. Tassa imaappa inussaalerineq pissusaalluni imaluunniit inissaalerineq? Tassa ilaatigut inissaaleqineq. Tassa imaappoq sulisut inissaqartinniarnerat ajornartorsiutaasarpoq. Kisianni aamma ilaatigut inuttassaaleqineqarami aallaqqaammut. Kisianni massakkut tamanna ajornartorsiutaanngilaq. Taava annonciliigaangatta allaffiit immikkoortortaanni assigiinngitsunik sulissusanik suiartorpassuaqartarpoq. Taava qiniinnartarpagut. Niiseeraq malugisinnaavara tassa ima aamma oqaatigereerikkattut uppernarsaataavoq takusinnaagatsigu illoqarfittulli allatut immikkoortorneqarsimasoq soorlu isiginnaraanni allagartaq iseqqaarnermut takuneqarsinnaavoq akileraarutitut tunngasut, puigorstutsimut tunngasut, erhvervsstutsimut tunngasut, allarpassuillu allattorneqarsimasut, immikkoortukkuutaartut, tassalu taakku tamarmik immikkut inuttaartut neqartussaallutik. Taamaappat ukiuni ikittuinnarni Kangaatsiaq illoqarfittut qullersaqarfiusut qitiulersimasoq Kangaatsiaq Kommuniani alliartupallassimasaqaaq. Aap, taamaappoq. Tassa suliassaqarnarsisorujussuuvoq. Tassa maani allatut ajornartumik issiannalersimavunga allaffimmi borgmesteritut. Imaanngikkaluartoq soorunami taakkua sulisut uanga imaat tassami pinngitsaaliissummik nakkutiginiassagakku kisianni suliassat assigiinngitsorpassuit direktørip nammineq allaffiup uuma siulersortaata nakkutiginninnera aqqutigalugu soorunami taassuma saaffigisariaqartarpaanga, Kangaatsiaq Kommunia tamaat eqqarsaatigalugu nunaqarfinnut aggugaangami arlalinnut. Taava ajornartorsiutissarpassuit assigiinngitsut saqqummertaramik. Taamaalillunilu aamma nunaqarfinninngaanniit kommunalbestyrelsimi ilaasortat telefonikkut attavigiuartariaqartarmannga tassani issiajuartariaqarpunga. Taamaalilluni suliassaqarnaqaaq. Niiseeraq tassa tassani arlalinnik angisuunik kommunip iluani nunaqarfik portuseqqarsaatigaanni Niaqornaarsuk Attu. Taakkua tassa qinersiviupput ataatsimut katillugit qinersiviusartut massakkut. Arlaatigut ajornartorsiutaalissanngikkaluarluni soorlu borgmesterissamik toqqaagaluarpata soorlu immaqa Attumiluunniit Niaqornaarsummiluunniit ilimmik. Tamaani nuuttariaqarumaarnerluni. Oqarpat massakkut ulloq naallugu borgmesteri uani issiasariaqartoq illillu Kangaatsiami najugaqaravit taanna ajornartorsiutaasoq. Aap, tassa taanna malugineqarsimavoq 1975-79-imut. Tassa borgmesteri siulleq nunaqarfimmiissimagaluarami Attumi. Taavalu akulikitsuararsuaq maannartariaqartarsimalluni. Miserratiginngilaa aamma taassuma borgmesteriusimasup immaqa. Ajornartorsiut taanna annertoorujussuusoq. Taamaattumillu 75 kingorna. Tassa 79-imi borgmesterissarsiorneqarmat isumaqatigiinneqarpoq sapinngisamik Kangaatsiami inissisimasumik borgmesterissarsiorneqassasoq. Soorunami imaakkaluartoq naqisimaneqarat borgmesterissarsiorneq ingerlanneqartussaagaluartoq. Taamaattoq isumaqatigiissut taanna atorlugu uanga borgmesteritut qinerneqarpunga. Maani Kangaatsiarpiami najugaqarnerup tunngavigalugu. Taava taanna apeqqutigisat soorlu allaminngaanniit, nunaqarfimminngaanniit toqqaasoqassagaluarpat. Taanna ajornartorsiutaalaanngitsoornavianngilaq soorlu aamma nunangisamik namminermi sinniisuuffigisani najorumasarami kialuunniit kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimaguni. Aammalu inissaqarniarnera eqqarsaatigalugu ajornartorsiutigisussaassuarput. Soorlu najugassaa illu eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma ullut tamaasa pappialat ingerlaartuartut taakkua nakkutiginissaat ajornartuarumaartut. Aap, tassa taakkua ajornakusoortartussaapput. Tassa atsiugassarpassuaqartarami aamma. Tamakku afdelingit assigiinngitsut suliaasa inerneri ilaatigut direktøriminngaanniit takkuttarput. Aammalu allakkat soorlu isertut anisussallu tamaasa alapernaatarisarakkit. Aamma taanna direktørilu uagut nammineq isumaqatigiissutigisarigatsikku allaffiup iluani suliassannut tunngasut allakkat assigiinngitsut isertut anisussallu aqqusartassagaatigut. Attuminngaanniit tassa massakkut Attu kujallersarigatsigu. Taava Kangaatsiaq ilannguteriarutigu taava illoqarfittut isigineqartoq. Taassuma iluani sanaartorneq ukiuni kingullerni aamma annertuumik ingerlanneqarsimavoq. Kisianni tassa kommunit allanut naleqqiullu makkuninnga illuliarsuarnik sanaartortoqarani illuinnarnik sanaartorneqarunarpoq tamaani. Inissaaleqinermut tamanna sunniusimanerluni. Aap, tassa illussaaleqinerujussuaqarsimavoq. Tassalu qujanartumik ukioq manna. Tassa 1980-imi aatsaat taama amerlatigisuni akuerineqarsimavugut. nammineerluni illuliassat arlalissuit akuerineqarsuupput. Aammalu firmat sanasassaat pingasunnguatsiarput. Aamma taakku saniatigut akuerineqarsimallutik. Tassa taamaalilluni illussaaleqineq immaqa anigorneqanngikkaluarluni oqiliallattinneqartorujussuuvoq. Taanna nammineerluni illuliassat tusatsiartarparput. Qanoruna ingerlanniarneqartoq? Nassuiaatilaarsinnaavisi? Tassa taakkua nunaqarfinni atorneqarput taakkua nammineerluni illuliassat. Tassa inuata nammineq 10 procent kalertarpaa. Taavalu sinnera tapiissutitut tunniunneqartarpoq. Sanassava nammineq? Aap, tassa nammineq sanasussaavaa taassuma piginnittussap, illoqartussap. Kisianni toqqaviliornerani ikiorneqartarput GTO-minngaanniit. Tassa sanassai aamma tassani ilaareertarput. Taava inuit inuata tiguinnartarpai nammineq sananermini atugassanik. Piumasaqaataartuartarpa ajorsimasumik? Soorlu tunngasumik. Piumasaqarfigalugu ima iniartigissaaq imaluunniit ukua imatut suliarineqassapput? Naamik, tassa imaappoq inuata nammineq taanna akisussaaffigaa tassa iniarusukkuniuk tassa Nuuk Ingersumi ingerlattariaqarpaa. Kisianni peqqissaarukkumullu aamma sivisulaannguamik ima inerniarsinnaavoq. Ilaa sanagaangamikkit pilertortupilorujussuarmik inersinnaasarpaa immaqa qaammalluunniit ataaseq. Pisariaqartikkanimmi atortussaarput. Ilaana. Suu. Aamma toqqaviliornerani ikiorluarneqartaramik. GTO-minngaanniit. Akikillisaataava? Suu, akikillisaataasorujussuuvoq. Taamatut imaani illuliaqarpa tikkuarsinnaasut? Aap, tassa aamma una ima GTO-p taamaattoq suliartortaminut inissiaasimavaa ataatsikkut, soorunami tamaat aningaaserlugu nammineq. Tassa assinga. Aajuna. Assut kusanarpoq. Taamatut imminneerlutik sananiartut qiviallattaarneqartarpaat, imaat GTO tungaaninngaanniit imaluunniit sanasut namminersut tungaaninngaanniit? Tassa GTO soorunami imaat namminersortunik massakkut Aasianninngaanniit namminersortoq. Imaat GTO sulititarisarpaa. Imaat nakkutiginnittuutillugu. Taava illuliortut tamakkua alakkallattaartarpaat. Immaqa akuttunngitsumik. Taava toqqaviliornerani ilitsersuutseriarlugit. Taava nappartornerani nammineq nappartuilersimagaat taava akuttuallaanngitsumik alakkaajartorneqartarput. Ajunngitsumik ingerlanneqarnersoq sananera. Tassa imaappoq tamanna iluallaataasimassaqaaq illuliorusuttunut. Tassami nammineq illuliortarneq kalaallit qaangiuppata nammineq ingerlatereersimavaat nalunngilarput uagut aamma nammineq illuliorsimavugut. Titartarnera pisiariinnarlugu. Tassa titartarnera ilaareertarpoq. Taanna titartarneq najoqqutaralugu nappartuinnartarpaat. Niiseeraq Kangaatsiaq aamma nioqqutissiorfiuvoq. Tassami Kangaatsiami aalisarneq piniarnerlu inuutissarsiutaagamik. Immikkut allanik annertuunik una kommuni eqqaassanngikkaanni KGH taavalu napparsimaveerannguaq ikaniittoq. Naalagaaffiup imaluunniit kommunip ingerlataani allanik inuutissarsiutissaqarunanngikkaanni piniarneq aalisarnerlu taakkua toqqammavigunarpassi maani. Aap, suu, tassa maani inuutissarsiutit pingaarnersaat aalisarneq piniarnerlu. Taava sulliviuteqanngilagut annertuumik. KGH taajorterivia taanna tunisassiorfigineqartarpoq assartugassaanerusunut ilitsiviugalugu. Ilaatigummi taajortigassat takkuttaraluarput amerlanngitsut suliarineqartarput kisianni. Tassami taava Aasiannut ingerlaqqinneqartaramik. Suliassanngorlugit Aasianni fabrikkimi. Kisianni sammivik taanna eqqaalaarsinnaavara, arlalialussuarnik sulisoqarluni ingerlasimagaluarpoq. Kisianni tassa ajoraluartumik maannakkut ajutoorsimavoq. Taava unikkallartariaqarsimavoq. Aningaasatigut ajutoorsimavoq. Suu, aningaasatigut ajutoorsimavoq. Tassa ajutoornera pissutaavoq takuneq periarfissakippallaarnera. Taassuma sulliviup. Tassa imaappoq init nammineq atorsinnaasai aammalu qanoq oqassuunga siulersorneqarnera soorlu pitsaanerusumik ingerlasimasuuppat inissaqarluni naammattumik ajortoornassaaq ilimananngikkaluarpoq. Uggornassaqaaq illoqarfimmut Kangaatsiaatut taamaattoq unittortusarluni. Ja, suu. Uggornartorujussuuvoq. Kisianni tassa paasineqarsimavoq imaattoq. Tassa maannakkornit pitsaanerusumik periarfissarsiorniarneqarsinnaasoq. Massakkut anguniarneqarpoq Namminersornerullutik Oqartussat taakkua naalakkersuisut suleqatigalugit KGH-lu taassuma sammiup ingerlaqqinniarnissaa sulissutiginiarneqassasoq. Tassami imaangunaraluarpoq sammivik ugguuna iluaqutaalluni aalisakkat maani suliarineqartarmata inerlugit tunisassanngorlugit imaappoq neeriaannanngorlugit, panertillugit imaluunniit qeritereerlugit. Tassa iariaannanngorlugit. Kisianni tassa una ugguunnarunarluni aamma Kangaatsiamut oqareersorlu maani nioqqutissiassaagaluit Aasiannut ingerlateqqaarlugit, tassa imaappoq Aasiaat Kommunianut Aasiaat illoqarfianut ingerlallugit suliarineqartarmata aatsaat taamaattumillu maani suliffissanik pilersitsisinnaagaluartut taamaalillugit ilissi annaasarlusigit. Ja, suu, tassa taamaappoq. Neriunarpoq KGH suleqataalluassappat. Sammiviup nappaqqitsinneqarnera iluatsikkumaartoq. Tassa imaakkami aalisagarpassuaqaratta Kangaatsiaq Kommuniani namminermi. Assersuutigisinnaavara aamma maani raajakutseqarput arlallit. Aammalu kilisaat maani qatanngutigiit piginneqatigiissutik marluk pigisaat. Avatinnguatsinni raajanik pisaqarluarsimaqalutik maattulattarput. Maani kisianni tusaqanngillat. Ittuarnartumik illoqarfinnut allanut Qasigiannguanut Sisimiukkunut ingerlattariaqartarpaat. Massa immaqa maani tulaassuigunik maanimiunut iluaqutaassagaluartoq taakku suliarineqarnerat. Aamma raajarniutit allat, soorlu allatuarnartumik raajarnialeraangamik allamut illeqittariaqartarput. Tunitsiviusinnaasumik tunitsiveqartumut illoqarfimmut qanillattorlutik. Aasiaallu Kangaatsiaallu kommuniata ukiuni kingullerni tassa taanna maalaarutigisarsimagunarpaat fabrikkimi suliffiusumik arlaminni peqannginnera. Imatut immaqa neqqorutiginngikkaluarlunga kisianni arlassinni peqannginnera maalaarutaasarunarpoq tassami raajat allatut ajornartumik Ilulissani Qasigiannguanulluunniit soorlu oqartoq Sisimiunullu ingerlanneqartarmata maani Aasiaat Kangaatsiaattullu avataani pisaasut. Suu. Tassa taamaappoq. Aasiaat pilersortorujussuuagut uagut Kangaatsiaq Kommuninngaanniit. Tassa imaappoq maani suliarineqartalissagaluarpataluunniit sinnerussarpassuaqartussaavagut. Taamaalilluta Aasianni fabrikki maannakkut piviusoq isumaqarpunga suliassaarunnavianngitsoq. Tassa maani sulliveqalissagaluarpalluunniit sinnerussat Aasiannut ingerlajuartussaammata. Kangaatsiaq suli innukkiartorpa, suli piorsaqqitassaava? Aap, tassa suli innukkiartorpoq. Maannakkut isumaqarpunga qasserpiaasut maannakkut naluakka 400, 500 pallikkiartulinnguatsiarpaat. Tassa siornatigut 300, 400 anguneqanngikkaluarami kisianni ukiut ikittuararsuit ingerlaneranni amerliartorusaaramik. Allamut soorlu illeqissimagaluartut inuusuttut ilaatigut uteraramik. Taavalu aamma inunngortoqartarluni soorunami. Naatsorsuutigaasiuk suli alliartuaartuassasoq? Soorunami. Alliartuaarnissaa suli naatsorsuutigaarput. Angallanneq eqqarsaatigalugu tassa Kangaatsiaq imatut toqqaannartumik avammut atassuteqarneq kisianni annerpaakkut Aasiaat aqqutigalugit angallanneq avammut ingerlaqqittarunarpoq isaa. Aap, suu. Tassa taanna aamma ukiukkut ilaatigut aqqulliulersillugu ajornartorsiutaasarpoq. Ukioq allatut ajornartumik upernassalereersoq. Aasiannut ingerlasariaqarsimavugut sikusimasoq Kangaatsiap tungaanut. Taavalu qimussissagaanni pagunarujussuaq aamma siku ajupattoq kisianni aqutsianut ingerlasariaqarluni. Allatut ajornartumik tassa helikopteri atortariaqarsimavarput. Kisianni tassa helikopteri taanna ulikkaavilluni ulikkaarpoq, imminut akilerpoq. Tassa Kangaatsiamillu Aasiannut angalasussat allaat utaqqisorpassuaqarluni suli ulikkaartoqarpoq. Tassa suminngaanniit, sumimmippa taanna helikopter? Tappikunga immaqa maannakkut telefoncentralikasiup pissuma illukasiup mittarfittaanut. Mittarfeqarami tappinnga. Illuaqqat, illu tappinnga telefoneqarfik. Tassa imaappoq, qaquguluunniit taappinnga mittarfik annerulaalissagaluarpat pingaartumik immaqa ukiuutillugu Kangaatsiaminngaanniit ilaasussamerngajaanngikkaluarpat timmisartoq. Taamaappoq. Tassa soorlu helikopterinik mittarfiliorsinnaanermut ajornaqutit assigiinngitsut qasikattanngorput. Tassa qatserisarfeqartariaqarami isumannaattumik. Helikopteri mittarfeqassappat. Taavalu aqqusinneqartariaqassalluni aamma tappikunga. Kisianni tassa ajornaqutit ilaat anigortussanngorparput aasamut tassa qatserisarfiliunneqartussaavagut. Maannakkornaq aamma anganernerusumik. Aqqusinermi? Aqqusineq taanna eqqarsaatigaarput ippassaq Juunataallu aamma taanna oqaloqatigiissutigitsiarparput. Isumaqarpugullu immaqa ukiut kingulliit tapiissutit aqqutigalugit uagut nammineq nammassinnaannginnatsinni kommunitsinni aningaasat kissuserput naapertorlugu. Pistanngorsarneqarsinnaanissaat immaqa anguniarneqarsinnaassaaq. Kommuni allanut naleqqiullusi tassaagunarpormi aalisartut akileraarutaat ilissi annerusumik pigisat imatut atorfillit amerlasoorsuugunannginnamik aalajangersimasumik skattimut akileraat soorlu kommuni allat tikkuassagutsigit. Taamaappoq. Tassa qullersaqarfiit assigiinngitsut soorlu Kiitsioqarfik, Nakorsaqarfikkut allallu, sulisorpassuallit aammalu qullersaat aningaasakkaat soorlu akileraarutinik annertuneq isertitsisartut. Tamakkuninnga soqanngilagut. Kisianni sulisut soorlu KGH aammalu kommunit allaffiat eqqassaagaanni nunaqarfinnilu aamma atuarfimmi sulisut. Taakkuunerup tassa akileraarutinik isaatitsisut immaqa ilinniartitsisut. Taavalu aalisartut annerusumik taakkua akileraarutaat soorlu oqareersutit isumalluutigineqarput. Taamaattumik maani suliassaqarnera naapertorlugu suliffimmik ingerlaannartumik maannakkut pitsaanerusumik peqalissagaluarpat iluaqutaassagaluarpoq aamma. Aammalu qularnanngitsumik aalisartut isaatitaat annertuninngussaagaluarpoq inuuniarnernikkullu aammalu nunami suliassaqartitsinikkut.